Ni sa bula vinaka, ni bula vinaka na wekada, ni sema tiko mai ena Viti FM 92.2 FM. Ni sa bula vinaka tale ga na sarasara tiko mai qo na Viti FM Facebook Live. Ena vanua cava ga na vuravura levu qo. Iko sarasara tiko mai kina, sa kidavaki iko tale na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Kidavaki, sa dede tale ga na gauna sa oti ga dua na macawa, io, lesu tale mai na Dredre Ga Mo Cegu. Sa rauta mo rai mai vaqo mo vakatarogi Bakers tale. Sa lai guilecavi Bakers Fresh tale. Breakfast crackers. E, me na kemudou bisikete. Ena veimataka mai vale. Nanuma tiko na bisikete cava, ouch? Breakfast Fresh. Bakers Fresh. Io, breakfast crackers. Na vanuinui vinaka vei kemuni ena yakavi vinaka nikua. Au nuitaki ni marautaki tu na veitomani, na veitokani ena loma ni lori veitaukei, taxi, na minibus, loma ni basi sa dede. Kila keitou dau mistake kemuni mai na Vakaraubuka ga, e? Qori. Tou cava kina, e? Vakarauwai, e Siga Tabu. Na macawa sa oti e yali toka na turaga qo. Donu. Kemuni tu mai vei, ni bulabula o kemuni, e? Au a gade tu na dua na macawa ni livi. Io. Au sa vaqo, sa dua na ka na totolo ni gauna. Sa imatai tale ni siga ni vula o Me nikua. Sa vula vou. Sa vula vou tale nikua. Mai, lululu mada. A vakanuinui vinaka, vinaka vakalevu, sa kidavaki. Ena dua tale na vula vou nikua. Matai tiko ni siga ni vula o Me. Au a tu mai Vanua Levu. Qo, rogoca. Io. Na dua na macawa ni noqu livi ya. Au gade sara tu ga mai Vanua Levu. Sa dina maleka. Au dua na gade vinaka qo. Au a vodo na Siga Tabu sa oti ni muri. Io. Au a vodo na 10 na kaloko na bogi. Keitou qai kele yani na wavu mai Nabouwalu ena 1 na kaloko ena mataka lailai ni siga Moniti. Dina, maleka na gade, e? Au lai wawa toka, lai vakaicili toka ga mai na police station mai Nabouwalu. Io. Keitou wawa toka i kea me rawa ni kida rarama na vanua, keitou qai tekivu gole na vanua keitou a dodonu me keitou lai sarava kina na baravi qo mai na Vuniyevu. Ni bula vinaka mai na koro na Vuniyevu. Ni bula, ni bula saka. Vata kei na koro o Koroinasolo. Rau na koro e rua qo rau wiliki ena tikina o Bua. Sa dina. Io. Ena tikina o Bua i ra. Au sa gade oti sara na nodratou baravi ya. Vinaka vakalevu. Na siga Moniti ya, mai na mataka lailai me yacova na yakavi, au gade tu va na baravi ya. Io. Mai Koroinasolo, baravi mai na Vuniyevu. Dua na ucuna ya. O ni gade tu yani vakaisulu tiko. Gone, me sa cava? Sega, nanuma ni o gole tale va dau ni sarasara, vaka mo vasarasarataki ira tiko yani. Keitou a lako yani na lori, keitou a lako yani na lori. E, gaunisala levu, main road ya, ko na gaunisala me guta i Labasa. Io, io. Sa qai curu na gaunisala qereqere. E, viavia sega toka ni gaunisala vinaka. Io. Me sega toka na isulu ya, na ika na me sara vanua. E, dodonu me na raica na matanitu. Io. Dua na lewe ni Vanua Levu era tu ena loma ya. Io, na sa gaunisala. Ni teitei. Vei iratou mai na Vuniyevu. Right. Vei iratou mai Koroinasolo. E dodonu me dua na nodratou gaunisala vinaka. Io. Na gaunisala keitou vodo kina va na lori ya, dua tukuni ga va bumpy ride, e? Bumpy ride, io, io. E, bumpy ride, keitou sa qai lai yaco ena koro na Vuniyevu. Sa dina. Keitou sa qai kele ga vaqo, sa ra toso mai na lewe ni vanua. Qo. O raica ni so. Ra vakairiiri toka mai vaqo. Sa ra qai raici iko mada, e? Sa ra sega ni kila. Oi. Sa ra vakairiiri tiko mai vaqo. Ra toso tiko mai, sa gona sa keimami lululu kina. Sa qai, o, isa. Keimami dau rogoci kemuni tiko ga va na retio, sa kalougata na Vuniyevu ni o ni butuka mai. Qo ni gole sara i vei? Keitou gole ga ni dau baravi qo, keitou sarasara ga vaqo, me keitou lai lesu tale mai Koroinasolo. Io. Sa wawa tu i kea ko na gone me na draivataki keitou va na Fibre. Sa dina, vinaka. Keitou, kevaka kemuni na raica tiko na kena itaba. Io. Sa tiko va na Viti FM Facebook page. Sa rava mada, sa rava. Sa tiko kina na itaba ni noqu a gade vakalekaleka ya ena baravi mai na Vuniyevu. Vata ga kina na baravi mai Koroinasolo. Ke o toboka mai dua na bulumakau, o raica ni so na bulumakau kila ratou bati ni veidogo. Ia. Keitou sarava na qele ya, dua na ka na binibini bulumakau kila, na ose, na vuaka, na mei. Io, era sa bula tu i kea, sa ra bula tu vakaveitalia, e? Sa dina. Io, sa ira na kedra itaukei sa sagasaga me toboki ira, sa sega ni rawa. Ra sa mani vici cake tu va na veidelana levu ya. Na veiwekani, na turaga qo koto tiko mai dua na vuaka kila tiko qo i kina ya. Me saga qo me vakamanoataka e rua na vula qo. Keitou sa qai mai yaco va na dua na ucuna ya. Keitou sa kele tu e wai, sa qai rau dusi o rau na gone na Vuniyevu, tukuna rau, tau. Io. Raica ko na ucuna ko coko toka mai qori. Qori. Io. Qori gone na yacana na irikarika ni yalo. Oi! Au sa vaqo, oi, na irikarika ni yalo qo na cava qo? Tukuna o qori, tau, ni gone sa mate kina e dua na tamata. Io. Ena qai dau mai rika kina na yalo. Oi, au nanuma kevaka e dua e vulagi ni yaco mada ni biu tu mai na yalo, se lade mada na yalo. Rika me bese. Na vakabauta, ra vakabauta kina era na qase e liu. Sa dina. Ni vanua era dau mai rika kina na yalo. O keda kila ga ni da sa mate vaqo, sa da qai cake. Sa qai rau tukuna ga o rau vei au, ia tau, ni datou wilika na iVola Tabu ena gauna keitou sa bula tiko kina qo, e a sega ni dua na irekereke ni yalo. Ni o mate ga na yalomu sa gole cake i lomalagi vua na Kalou, na yagomu sa bula sobu mai. Io, ira neimami qase e liu, era a vakabauta ni vanua oqori era dau rika kina na yalo ni dua e sa mate. Ia, na veiyasai Viti kece, vuravura se na vei nona. Au sega ni kei matata vei au, au kila ni o ratou beka. Mo sega ga vei au tu ni o sega ni vakatovolea, mo tovolea mai. Vakatovolea meu bese. Sa rauta me dau rivarivabi tu na turaga qori, ni da rai ga ni vaqo, da raica ma ni yalo. Au vinakata mo rikavi iko. Ko na irikarika ni yalo ga ya. Toka i yasana dua na vunidogo lailai. Sega sara ni vunidogo levu. E tubu duadua tu ga na vunidogo qo. E se bati ni wai ga ya. Sa qai tukuna ko na cauravou ni na Vunisole, na Vunisole, na Vunievu. Ko veivakasarasarataki tiko, tukuna o koya, i tau. Na Vunisoco ga qo i Korovou. Tukuna o koya, tau, raica na vunidogo lailai ko tubu toka qori. Ko tubu toka qori na vuni yasa ni irikarika ni yalo. Io, qori era sinai tu kina na tolo ni vunidogo qori mai ra me yaco i cake. Era osota kece tu na tsidoloko. Ko na tsidoloko. Io. Ko dau lade. Io. Na gauna kevaka sa mai vakarau rika keri e dua na yalo ni dua na marama e mate. Io. Kevaka e vakalutuma o koya e 10 na luvena. Na luvena, io. Se a vakaluveni mai dua tale na vanua. Io. O ira kece na iwiliwili ni gone ya, na iwiliwili ni gone kece e vakalutuma o koya. Na iwiliwili ni tsidoloko ena lade mai vua na vunidogo qori. Ena qai mai kabita na yagona ni bera ni qai lade. Ei. Mai na irikarika ni yalo. Tua. Mosi sara ga vei au na italanoa qori. Io. Ke o kauta na turaga qori. Me da kauti keirau ruarua. Me da. Ia, era short ga na tsidoloko. O sa tarogi tiko. Ni ko kauti keirau qori. E short ga na tsidoloko, e short. Era tarogi iko mai so na gone yalewa mai na Vunievu. Sedi. Era tukuna, o, auci, sini gone mai, sega. Sini lakolako mai vakacakacaka ni auci qo. Oi, raica. Tua. Iko qo na noqu lakolako o yau, e. Io. Qo e dua tu ga na noqu gade ga mo o yau ga vakataki. Sega, de lako tale ga na qai lako yani o koya, keda kila ga na yanuyanu qori bula ga keda na Vunidogo, qai lako yani qori o koya sa nanumi tale ga ni de rau Vunidogo. Ke ko toso tale ga, ke ko toso tale ga ni vakamalua vei kemuni na veiwekani, dua tale ga na vuni cava qori. Rau. Sega, ko tubu tu qori Wainunu. Io, sa na qai wale ga kina na qitawa. Au sa guilecava tale na roso. Au sa guilecava tale na yaca ni dua era vei rau na yanuyanu qo. Yaqaga se o Yadua? Yadua, Yaqaga. Io, rau toka i wai. Ni da toka tu na baravi ya, da raica tu yani na dua tale, keitou sa lai curu vua na iguana. Keitou sa lai curu vua na toba, me keitou curu vua na. Iko vei raica na iguana? O cei? Iko vei raica na iguana, vei cei? Sega, lakolako ka vucivuci ya. Ni ko sa keitou curu vua na bei ya mai Koroinasolo. Io. O qai rai vaqo, o qai raica na ucuna mai Naivaka. Sa dina. Naivaka qo, qo na vanua ko dau tagi tiko kina na ira kece na waqa lelevu ni ra dau gole mai vanua tani. Io. Ra dau pasi na vanua, ra dau tagi na kena sici ni waqa. Sa dina. Me ra vakarokorokotaka na luvena e dua na vakavatu. Io. Mai Bolatagane beka. E a bulu tiko e vua na delana ya mai Naivaka. Sa dina, era sa dau kidava tiko na delana. Io, na delana. Ni gauna dau yaco mai kea na waqa lelevu mai vanua tani, dau tagi na sici ni waqa. Me vakaraitaka na nodra vakarokoroko vua na luve ni vutuniyau oqo, koya bulu tiko vua na delana ya mai Naivaka. Sa dina, ia vei kemuni na veiwekani na italanoa mai Vanua Levu, mada ga totoka vakaoti levu. Sa lako tiko, sa lako tiko na neitou lako tiko mai, sa lala kete. Au sa saitaka vaqo na kaloko. Sa 1 na kaloko, au sa tukuna sara vei rau na tau. Au sa tukuna sara vei rau na tau, raica. O yau mai Suva na gauna oqo au sa dau vakasigalevu oti. Io, qori mai Suva ga. A vaqo rau, kakua ni o leqa. Na ivakasigalevu sa vakarorogo, sa rau coba sara ga na ivava ni nunu. Coba na matailoilo, na kena icegocego, na dakai. Bati ni waqa ga, rau sa ova i wai. Sa dina. Au rai ni vaqo i loma ni wai, au tu sa raica na lase. Io. Na lase, sa tu ga ni vaqo i loma ni waqa, au raica tu na lase. Makare vinaka sara tu ga na wai, na ika, size qo, qo. Sa ra veiqaloyaki tu vaqo vua na yasa ni lase. O, mo nunu tale ga tu? Sa qai. Au na tamata levu ko tiko i wai, au dau rerevaki koya sara. O sara, maumau sara, maumau sara nomu. Sa rau qai tukuna lesu mai o rau vei au, tau. Dou wawa tiko ina na baravi qori, qo e 10 ga, e 10 ga me koda. Rau qai cabe mai e 10 na size qo. Io, au sa kania oti na kokoda, ko na slice fish, e? Io. Da volia ga mai, da qai mai cakava vakavinaka, vakamoli. Qori e sega ni vaikanakana sara. Au se qai tovolea vakadua na noqu bula. Me ika bulabula tu ga mai. Me ika bulabula. Se ribariba tu ga mai na kena lauvana ya, sa vari dela ni vatu. Tuna, musumusu vinaka, loma ni vokete, sa qai sara ga vua na moli. Kana ko na gone ya, waraka vakalailai, me veimama na iyau, me vakabutari na lewe ni ika qori na moli. Turaga kei na marama, ko ni tiri nomu weli, namaka tale na ivo ni talanoa se tiko qo. Ena dua na gauna lekaleka. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, na qai tomana tale na italanoa mai Vanua Levu. Bati tiri tu so na weli. Viti FM, Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Na itokani dau ni veiqaravi. Rocks Nabuta, Alex Mama. Qo nomuni itokani Mike Radua. Ei, Dems Kakaya.